wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 7 tarík Me 2021, añí Nur Fattarkilla. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé gura mikká en baiththá mikká kam point beci zoruri. Nize dekór, oinno báindore share gorí dol ingan singan. Ziyanot mazé zará bokto asé, tará deké. Maincóre maincé ezzonore ezzone support gorón, endilla no, andá piyar no gorón. Ezzonore ezzone support gorón, andá piyar no gorón. Kissú maincé ezzonore ezzone ki goré de, andá piyar goré. Híbar bútoror hákikotore tuaiyó no sa, hoiyó no fare. Hunikiye tua de hínoreyó fosón no goré. Ibáre hoó de andá piyar. Kissú maincé ezzonore ezzone andá piyar goré. Beci dhoóñr neta, dhoóñr buzurgo buli buzé. Manúic híinore fijótte hodún uzai berai doinnaiyó asé. Saiyó ficcá fore, atikká moi ibáye kissú goillé guñça dec zoli zaibogói. Bor ficcá, dhoóñr buzurgo sáb, yá noóile buzurgo sábor fua, noóile buzurgo sábor báifut, noóile buzurgo sábor faijja. Híinollói ítarattú hísab kitab no tuaiyó. Hái zoggói tuáñre mone hoilé. Faijja uddare hái zoggói. Hísab kitab ó bala bura hóbor udda no saiyó. Ítara ham gorér bútore bútore. Añárattú kissú manúic héndilla asé. Bokto bono endilla unfit, mani ki support goróiya bono, endilla unfit support goróiya no bono, ziyanot mazé tuáñlla hono kissú ekkán no táke. Aijjar hotár mazé zoruri hotá óiye de, hás gorí añárálla buli kissú no goré de yián CRPH, NUG government duniyair muúntu házir ói giyói. Walaikum assalam wa rahmatullah. Jazakallah khair. Tóile duniyair muúntu aigiyói ziyan, añárálla kissú no goré de yián. Cisiyan añárar koume ki añáráre no hoó yián, yián fúno gom gorí. Oinno koume kiyá dóriyoré tulí di fare cisiyan. Añárattú hodún bokto no, anbokto hodún neta asé de. Anbokto mani, hodún de asé, unfit support goré de, yani, mane ki hoibo en hoilé, andá piyar goré de endilla hodún manúic asé de, hodún manúic asé to Rohingyattu. Ham gorér buli hoiyóre hodún manúic dóri roiyé de, hodún manúic asé. Hodún añára Rohingyalla ham gorír. Neta añára tulí de no, neta kiyólla tuliyum? Neta asá gaba óiya foribó. Kiyá neta hodún mirasi. Añár bafe goijjé aññí goríyum, aññí gorí añár fuaré diyum, añár zíyoré diyum. Ílla gorí gorí aibó de neta hodún na. Mazóttu mikká uggúa hoilla uçíyoré neta kuwalaibo, honódin ói no faribó decór mazé. Kiyá Rohingyaye mana gorér héndilla. Kissú kissú Rohingya ókkole héndilla mana gorér de asé, onora deikkó. To héndilla no dekí, añárálla kissú no goré en hoiyé. Keén hoiyé? Amerikar parliamentary member ókkole ekká hotá yián nelai di failló. CRPH loi añára hotá hoir, NUG government loiyóre, NUG government loiyóre añára hotá hoir. En hoódde manúic ín hoçé giyé en hoóidde. Manúic ín hoçé giyé? Manúic íne ítaralló hotá hoór, bútore bútore ham gorér en hoódde none. CRPH olar loiyóre, NUG government olar loiyóre ham gorír, añára hotá hoóir, koumolla ham gorír en hoódde. Manúic híine kiyá koumoré hoói dino abar aijja hoódde niki? Aijja uitará neelai diyé, ar baade itará hoódde niki hotá yián, añárar koumolla kiccú nogoré en hoódde niki? Ab zodi uitará hotá yián, Amerikar parliament ola zodi hotá yián neelai nodito, itará añáráre ódoddo donci felaito, itará yó itarar fóti doncibolla part boni zaito óide no. Amerikar parliament olaye zodi neelai nodito, cis yiánoré. Amerikar parliament olaye zodi itaráttu CRPH olattu zodi interview loiyóre, ui Chomoto Hodizatttu interview loi, 17 zone 17 bar sirif Rohingyar lofzo estemal goijjé de, Rohingyare goijjós ki? Zeto zone fusár goijjé, héto zonor héto question or mazé bana Rohingyare ki goijjós en hoiyé de. Rohingyar mosala hoddúr goijjós, Rohingyar UBD fac hoddúr goijjós, bana, bana yián. Rohingyare hoddúr, hoddúr age loi giyós, Rohingyar mamalare. To en hoódde cis yiánor mazé Rohingya yó de itarar fóti oñl tuli, moñl tuli hodún ham goijjíl buli hoilde hodún manúic asé. Añára itarar fóti añçir, itarar bútore ham gorir, itarar loi hotá hoir, en hoilde hodún manúic asé. Koumore manúic híin eká zanai no de. Manúic híinottí koumore zanai de onno accíl né. Añára tarár fóti duñra dára gorídde, koumor honókkan, añárar Rohingya zator honókkan háir hítara honó kunattú lekédde añára nodekír. Yián zanai de onno accíl né. Aijja Amerika olaye dóri diyé erar, uite uggúa aiyér interview dibálla, ite uggúa aiyér interview dibálla, ezzonor uore ezzone zam marer. Bilaiye unduror uore zam maijjé, zam mar, koumolla kiccú nogoré, koumolla kiccú nogoré, koumolla kiccú nogoillé oñl kittú dahór. Koumolla kiccú nogoré de hoilé, oñl kiyá dahór tarár fóti, tarár fóti kiyá solafira gorór. Tarár fóti solafira nogorá nofoittó né. Ar tuáñrattú agottú zanai diya nofoittó né. Tuáñra ítarar fóti za faiyó hóbor battárar mazé zeddóran buzí faijjó no faro, híyan koumoré zanai diya nofoittó né. Zodi se NUG government olaye zodi mure mure hái zaito goi, itará yó hoito de ki añára yó mure mure gorí ore zargói de. Itará kessú gorér buli hoór, añára yó einla itará fice fice duñrir de. Añára yó tará fice fice duñrir de. Ekkán sidolla, diyan rizikolla, óite fare, ya, noile itarar loi miliyóre de asé ham goríbolla, honó ekkán netagiri koumor monti. Rohingya koum zará asó, onora bekkíne zará ham gorér buli hoór, ítarattú sual goró. Kiyólla? Amerikar parliament olaye fusár goijjé de, NUG government ot CRPH or mazé 27 zon member asé. 27 zon member ot mazé uggúa Rohingya loiyós no hono, hode no loi. 27 zon member asé, 27 zon member or mazé uggúa Rohingya hono golaiyós né tui, hode no golai. To hailla beinna ezzon manúic ítara golaibó. Hítara dulmikká ya zen tuáñrare no hoóya, ya zen koumoré aiyóre batalai no de de no ni. Eddúr tuddá de koumoré aiyóre batalai no de. Mani ki dahái no de, añárálla kiccú no goré de, yián dahái no de. Tóile hailla beinna ezzon, tarár dóil manúic ezzon ya decór bútotti, itarare mano ya beci, in beci mirasdar neta ya decólla, en hoódde héndilla hodún manúic asé ya. Hodún maincé ki hoódde, hoódde mirasdar neta ya. Ibar baf neta accíl, farailla thiya neta accíl, híbare fuain neta, híbar de asé mou neta, híbar bái neta, híbar zí neta, híba neta, hoódde in ebbe siriyal dóri hoódde ya. Decóttar sewa gorí gorí aiyér de. Héilla manúic uggúa loi zaiyóre héçe hailla beinna bori dibo goi. Ken? Hítararó ódode silsila uggúa manúic loi zai, hailla beinna héçe bori dibo goi. Tuáñra sual goríbolla kiyótte no táibo? Kiyá tarálla buli re hotá hoóinna hodún neli zaibo goi. Hítarar fisé dhula dhoróinna hodún, ói ze edde no ói ze, át musuri musuri, át saf goróinna hodún neli zaibo goi de, tálla tuáñra fitno, ítarattú juab no faiba. Hétolla fusár gorá foredde kiyé? Héinla manúic íba no golaité. Tuáñrar rai ki? Koumolla buli hoói zettót mitinot zar. Hoçé zadde? Koumolla buli hoóiyoré mitinot zadde. Híballa zadde noó hoóra. Ze honó uggúa netaye ki hoódde? Hoódde koumolla zaidde. Koumor hotá hoóidde. Koumollai neta, mani koume añáre banaiyé de noó, yar baade no koumolla zaidde. Koumolla zaidde, en hoilé mottor koumottú ekkán sual goríbar hók bone. Zaiba óibo goi. Koumolla giyó de hétolla. Koumolla zoódde hétolla, koumottú ekkán sual goríbar hók bone. Hók yían íbattú juab diyaiyó fore. Hétolla, háilla beinna zudi zaiyóre háñt añc zone NUG r mazé golaiyó de, eçe zettót Ruáingga no gola, tará ar zone botti goríbo, óite fare dui zon goríbo botti. Dui zon goríbo botti. Hítara yó tuáñrare aiyóre no hoibó hotá iín. Kiyá? Añárattu hoibár ezazot nái, mure mure ham gorídde. Fottíyan tuáñrare hoó foribó né ki en hoibó? Ehón zobana endila noó de ki unfit technology zobana hoódde cisibá age zaiya zobana. Añár bafottú baró, añár dadattú baró, añár baf salak, añár bafottú baró aññí salak, añáttu baró añár fua salak. Hétolla añáre juab diya foredde noó, Generation Z uggúa asé Ruáinggattí, uththá uçédde fuain hodún asé. Fuain ín bicí tez. Agor maincóttu biaddob hoddúr lage fuain ínoré. Kiyólla? Gura dóriyoré than mare de hétolla. Ehón Ruáinggattí level zibá gurattú uçí aiyér, guijjattú gura fuain hodún 10 kelas, 11 kelas, 9 kelas, 10 kelas, 12 kelas, 13 kelas fori fori aiyér de hodún fuain asé. Zibá Ruáinggar Generation Z, last generation zibá uçí aiyér. Ibá bicí tez. Háilla beinna ibáye zettór mazé fusár goillé mottor bekkúnottú behañla aibó. Hétolla cúruttu lotá fusár goró. Ruáinggar neta. Tuáñra añáre banaiyé de noó hoilé tui mitinot no zais. Añáralla buli hoi tui mitinot no zais. Añáre tohóno tuáñra neta banaiyó de noó. Aññí edde monzakka neta uiththí de na. En hoódde óile guñça koumolla hoiyóre mitinot no zais. Guñça koumolla buli hoi mitinot zoódde óile koumoré bála bura juab de. Day by day, fottí dinor juab fottí din de. Zeçé giyó séçe juab de. Ze ham gorór e hamor juab de. Koumolla góillos ká eçé? Koumolla buli hoi góillos ká eçé? Góillos juab de. Fusár goró. Ehón uddá thaim asé. Zará niki ítarallói mili mili ham goijjé en hoóra, oñl tuli, foñl tuli, ikká gorí, ikká goríyoré ham goijjé tarálloi mili mili, hítarattú fusár goró. Tuáñrar plan ki? Oinno koume añáráre dóri der hotá iín, tuáñra añáráre kiccú noó hoó kiyá, ítara añárálla kiccú noó goré de yían. Tarár foti añára uddá no né, support gorór mani tuáñra hoói faró ítara ki gorór no gorér. Ítarare, ítara ki gorér no gorér, híin tuáñra hoói faró. No gorér de yían hoói fari baade yó tuáñra añáráre noó hoó kiyá, fusár goró. Háilla beinna héçe bútotti ezzon neta dibo de. Háilla beinna ezzon neta dibo de héçe bútotti. Zará engori oñl marer, hítarar bútotti ezzon neta dibo de. NUG mazé golai felaibó ezzon, hoóde añára ezzon golai de no né. En hoibó de. Kiyá? Fothú NUG government loi, CRPH loiyóre bicí maincé, zará zará niki fothú maijjé, taráttu fusár goró. Af noóile tará nogorók koumor ham. Taráttu fusár goró. Last generation Ruáingar zará asó, tarár héçe fusár goró. Gom gom zagat fusár goró. Tui Ruáingalla ki le ki goró, ki goijjós? Fothú maijjós, oçé maijjós, eçé maijjós, eçé maijjós, ki goijjós? Lekíbar zaga de bicí asé, Ruáingar Generation Z ziba asé, híba forulla. Híba foróinna. Ehón uçí aiyér de. 20 bosór, 22 bosór, 25 bosór fuain ziín óiye, iín beggín fora dara fuain, bicí issá. Ítara sailé Ruáingare changing aní faribó, lekin manúic híinottú neta noloibó. Héndilla uththá maincóttu neta noloibó. Buzdil. Zibátti fusár goitté dhorar, Héndilla maincóttu loibo de. Ibá etó dhoóñr manúic uggúa loibo éçe, híbattu fusár goitté koume dhoraibó. Kessú maincé fusár goillé, híbare biyadob héen goibó, ibáre loro. Héttor manúic uggúa éçe loiyóre golaibó, ite toré golai lande no né? Itarar manúic uggúa golai de no né? Zibáre golaiyé, híba buzdil. Golaibó, híba buzdil. Uçédde fuain zin cúñere tez. Uçédde Rohingya Generation Z zibá asé, uçédde fuain zibá tez asé, híbare no golaibó. Kiyá? Híba yá altú faltú sual gorér héen hoibó de, híba háleke sual ziín goríbo, híba full power. Kiyá híba technology zobanar forulla de, foroinna de étalla. Híba yá barabar háti háti fusár goríbo. Lekin uitará íbare biyadob héen hoibó, fua íbare. Biyadob héen hoibó. Generation Z Rohingyar. Rohingyar Z zibá asé, íbare biyadob héen hoibó. Toi yián hoó ói no fare fán, no hoó fán. Tuáñra Twitter de beggúnottú asé. Generation Z e lekíyo zane Rohingyar. Uththá fuain ziín asé, iíne lekíyo zane. Kiyá foijjé de uá? Furan ni ne na, yes, not very good, mobile hontí sibi de, iín uddúa hoi no fare. Tuáñra fusár goró. Twitter or mazé tarare zaiyóre comment gorí fusár goró. Tuáñra engori dóri dóri thaime thaime fothó maijjíla de itarare loi, itara kessú no goré de yián tuáñra koumore buzái kiyá no do? Fusár goró, duniyaiye follow gorouk cisínore, duniyaiye dekóuk. Juab ebbar no dile 10 bar dóro, 10 bar goró sual. No der buli hoiyóre tíai no táikko. Hóde ítare sual goillám 50 bar, híte ebbare juab no de. 100 bar goró tuñí. Ekkánor uore arekkán goró, aró doro gorí mozbut gorí goró. Uitarár fóti fotó maijjós, hál hál iyót beggún hoói faros, tui koumoré buzái kiyá no dos banai hoór hotá. Ki hame no dos de? Ki faiyós de tui? Tará toré ki diyé de? Yá noóile ki dibo hoiyé de? Tui taráre support goró. Ekkán sis, uggúa cúndori, uggúa cúndori zodi cúndoror lalsiye, uggúa ki hoóde cúndori, hoóde bicí cúndori, cúndoror lalsiye zam maijjé de. Ar uggúa hoóde bicí elóm asé, zator maiya hala óile bála, fun beha óile bála, en hoiyá uggúa zam mare. Ar uggúa hoóde bicí sombotti asé, hoóde mazur óile goi honór dhoilla soli zaiboi, en. Ibá tuáñra guñça koumtiyar mamela. Ze hoikká hoiyóre za, muiyó te biyaddob héçe bútore moró hoibó hotá iín. Ite ki engori maincóre iín uskai der, en hoódde endilla óibo. Lekin uskai diya no. Uskai diya no ibá, ibá óilde ki, ehón fottónor zobana. Fanir jañsok gorí za no foré. Fottónor zobana. Foóror zobana. Halu, gom asós né hóraf asós, 1 minitor bútore ham. Hámmakká lekíyore juab. Ar zodi juab no dos de óile, tui ki faiyóre juab no dos de? Yá zodi héndilla óiye de óite óile, juab diye de óile, yá noóile ítattu añára ot no fai. Ekkán na ekkán kiccú hoói aibó to. Juab dito hoó. Noóile netagiri no goró fán. Ar leká iínoré bec maincé follow kiyal goríbo. Twitter, Mwitar, Facebook, Tesbuk asé, iínoré bec maincé kiyal goríbo. Saá to maincé iínoré. Tuáñra sual goró, 10cán, háttán, 20án. Zará niki hítarar loi join gorí gorí fotó maijjé, tarár loi, zarár loi interview goijjé, engorér, ongorér, engorér, engorér, beci zoruri. Noóile añárar Generation Z, Rohingyar uththá fuain ziín asé, híinoré zodi añára fonno didde óile, Rohingyar zargói de zindigi iín andár zargói de. Uçódde fuain ziín aiyér, iín añárar foór fuain ókkol. Iín añárar ziíne 10 kelas, kemor mazé 10 kelas, 12 kelas, 8 kelas, 7 kelas, 12 kelas fori fori ore fuain ókkol tíyai roiyé de, iín añárar zindigi ókkol. Iín añárar tuáñttú uggúa banaiyó, ítarattú uggúa banaiyé, ítarattú uggúa banaiyé, ítarattú uggúa banaiyé, hóde añár uggúa 10 kelas foijjé, tor uggúa uggúa híro. Eto hom no buzís ítare. Ítar bútore 10 kelas elóm asé. Íte ar 2 kelas foillé bout kissú, ar 3 kelas foillé bout kissú. Íba híro. Fuain íinoré bano, ó fut, tui taigar, koumolla híro, ham gor. Saic fucá di besa zabi goi, hono mikká. Ziyán ham goribi, bútore bútore no goribi. Openly. Fusár goríbi, open in. Open. Kúla. Kúlasa. Ham goríbi, kúlasa. Bútore bútore no goríbi. Kiyá? Bútore bútore añár nosol bai nosol bútore bútore ham gorí gorí céc ói giyé de yián. Ruáingga koumor ze dodoilla nosoliyot fiçóttu giyói de asé, nosol bai nosol bútore bútore ham gorí gorí furai giyói de. Bútore bútore ham goré, ham goré de yián koumoré no hoó. Añáre mana goijjé en hoó. Tóile en hoódde óile, híba ezzone gorók, ezzonor buz, bad bakigín beggín bukútok. Fusár goillé biyaddob. Yar héndilla kéla íba Generation Z zará asó, uththá, young, noiya elómdar zará asó. Boóut hoibó, ei zuwá, ei zuwá uthá 3 din no, bátor thénnar fonda foijjónne, híin loi ki gorór, eçé aiyóre dhákka marór, en hoibó, tuáñra ficcá no zaiyó. Tuáñra yé Ruáingga koumor zindigiré bodlaó aní faribá de, Allaye zodi toufik de. Tuáñra uçódde zará fuain ókkol asó, tuáñra ficcá no zaiyó. Tuáñra ítararé córmai no faribá. Córmaile koum aró 50 bosóror ficcé zaibó goi de. Ítararé córmaile, hon tararé bana ehón zin netagiri gorér, ítararé zodi córmo ódde óile. Tuáñra uththá fuain zará asó, hítararé zodi bana córmo ódde óile, hóde ettór hotá ekkán fusár goillé kiccú hoibó bóle, eé, eé. Ebbar né, noó né, tuáñr sual yiánor question no óibo né, 50 bar hoó, gail noiddo, gailot mazé ijjot ó zaibó goi, híyan manúic íbaré honó duniyar post, honó uggúa maincé, honó elóm olaye, honó kiyé tuáñr íbaré kobul ó nogoríbo. Hoó, ei to uggúa niróc manúic, gail diyé. Keéngoillé boddoro goríyoré, quality goríyoré, qualify óiyoré, keéngoríyoré aññí ítaré, das mozbuti cis ekkán fusár gorí aññí hásil goríyum. Yián óilde sobse bora point. Hétolla tuáñra no córmaiyó. Tuáñraré biyaddob hoibó, noiya elóm ola uiththódde en hoibó, tuáñraré aró házar dóilla hotá ókkol hoibó. Farar mazé dhoóñr ham gorí aiccé dé, añárar guccí thíyaiyé en hoibó, thip diyoré foissá banaiyóre ki añárar eçé dhoóñr ham gorí no zagói né? Thánde mikká óiye. Ene, foissá banaiyóre ki dhoóñr ham gorí no zagói né? Ruwa sigiri ki? Ruwa sigiri foissá ari. Uggúa ruwa sigirittí dui kelas elóm asé né, soó sai? Foissá. Ódode hái giyói. Thaim furai giyói. 10 bosór, 7 bosór foissá bútore golai gil goi de no né? Konsi ki? Konsi yó foissá. Sinisar gorí no fari, foissár bútore engori gurai di, híba honikka gile dabbar zebol luwa foré. Híba engori buwai di, híbar bútore foissá diyóre giyói di. Tuáñra de honó foissá no. Aijjó foijjonto añáráre foissá izettót hái zar goi. Tuáñra uçódde fuain. Tuáñrattú zodi zindigi banaitó mone hoó, Ruáingga koumor zindigiré bodolai ano, ó aintó mone hoó. Allar ma tuáñrar toufik douk, hoiya to lamba, tuáñrar thaim ó aijjó lamba asé. Kiyá? Uggúa manúic 20 bosór óiye hoilé 60 bosór thaim fa. 20 bosór, 25 bosór óiye hoilé 60 bosór thaim fa, 50 bosór thaim fa, 30 bosór tuáñrattú ham goríbar thaim asé koumolla. Añárattú yá ói giyói 45 bosór, 50 bosór. Añárattú yá ói giyói 45 bosór. Añára ki ham goríyum? Óite óile to óil, fonná foríbar thaim ó nai, ham goríbar thaim ó nai. Bas ham tam goríyore, kessú ikká loi, kessú ikká loi, ar kessú ham biliya, tum bilo, yar tum bilo, óitte ór do. Añárattú thaim híba asé de. Uittar fijottú zaiyóre dhula dóron, ittar fijottú zaiyóre dhula dóron, morolla honó ekkán fotór no hoó zani, moró sekretari hámman de no hoó zani, ke ito gotha hámor laikká no dó, moró sekretari hámman de no. Tuáñra hín no. Uçódde nosol ókkol ziín asó, tuáñra héndilla manúic no. Tuáñrattú ekkán zindigi asé, 20 bosór thaim asé. Ehón ziín 25 bosóijja, 30 bosór, 28 bosór, 25 bosóror bútore, 20 bosóror bútore ziín fuain ókkol tuáñra lekáfora gorór, Allaye tuáñrar bicí bicí elóm douk, Romzan Córif mazé dua goríyum beggíne goríro. Allaye tuáñrare aró bicí demak kúli douk, hímmot douk bicí goríyore. Unfit, unbokt no bono, salak bono, Allaye tuáñrare bec gorí douk. Tuáñra ziín hín asó, tuáñra iye bodoli faribá de koumor hál haliyot. Iín kessú no. Iín ehónolla. Tuáñra yé bodolibar surot asé. Étalla hoóide ki tuáñra nocórmo. Fusár goitté nocórmo, nodhoro. Kiyá? Ehón duniyair mazé social network hoóde íba bicí dhoóñr óigiyoi. Bormáttu táiyoré fóñti fóñti message gorí faródde none. Intú táiyoré faródde, untú táiyoré faródde none. Kiyá? Network en hoilé duniyair network beggín uggúa. Dec bála, dec 20 óit faribó, 500 dec ói faribó de. Network ki uggúa. Hétolla sual goitté ahsan, juab tuáñre diyaiyó foribó. Af noóile juab nodedde óile, híte zeçé mitinot zar, yíantti tuñí juab magi faribá. Itar zoriya añára honó juab nofair. Te zeçé mitinot za, hítaró networkot boi roiyé de. Honnúa, Rohingyar zibá neta boniyóre ze zagar mazé mitinot zar, híto héçe ki óiyore boi roiyé de? Networkot boi roiyé de. Hítare sual goillé, añára itar zoriya juab nofair, añára mukammel juab saidde. Añára itar zoriya juab nofair. Goríbar surote hal asé. Hás gorí bana generation, Rohingyar Generation Z, uçédde íba. Mogor gua no, Bormar gua no, uçédde íba. Bicí salak bono, bicí ciyana bono. Fusár gorá gorí bicí goró, kúlasa goró. Tuáñra yé koumor future, tuáñra yé koumor. Kiyá barbar hoói ekkán hotá, añár bafottú bare añí, añáttu bare añár fua, añár fuattú bare yían añár nati, salak háiyedde zobana. Age añára Kuran Córifor maáni uggúa ezzator loiyóre boói táitam. Folana moloi sábe endilla hoiyé, híba loiyóre boói táite táite, ehón endilla noó, uggúa Kuranor ayat. 30 moloi dola goillé 30 dilla hotá. Kuranor ayat hoba uggúa. Zodi se 30 moloiré tofsir goitté hoilé, 10 minit, 10 minit tofsir goró, ibáre en hoilé 5 minit ek dilla óibo de, ar 5 minit ek dilla. 30 dilla hotá, 30. Tóile kiyá? Teknolojiye maincóre demak kúli félaiye. Zibá decót mazé talimaijja háfez sáb, talimaijja moloi sáb, híba ehón Kuranor tofsir buzér, macállah. Allaye rahmot gorouk, Kuranor tofsir buzér ehón. Tóile hétalla buliyóre añára zeddúrot así, añárar murubbi ókkolóre salu goríyum, murubbir zagat zaiyóre tíaiyum de noó. Ó Generation Z, aiyódde, uçódde, Rohingyar future ókkol, zindigi ókkol. Murubbir zagat zai tíaiyum de noó. Murubbittí kúsariyóre, murubbittí elóm neelai loiyóre, fusár goríyóre, nozanedde yían murubbiye cíkibo, zanedde yían murubbiye open gorí dibo, kúlasa gorí dibo. Nozanedde yían murubbiye cíkibo. Bála zodi koumor murubbi óiye de óile, nozanedde yían koumettí cíkibo. Tuáñrattú cíkibo. Zannede yían tuáñrare cíkai dibo. Ibá óilde koumor murubbi. Bútore bútore ham goríbo de híba no. Bútore bútore ham goríbo de híba no. Ó manúicoré yó murubbi no hoiyó, zibáye koumoré buzdi no zane. Manúic ibáre murubbi hoó no za. Zibáye koumoré buzdi no zane. Koumor sualoré juab di no zane. Koumor ahamiyotoré, koumor ziyán ehón lagedde cisoré furai di no zane. Híbare murubbi hoó no za koumor bútore. Héndilla ekkán giyói de ottór mazé añáráttu héndilla murubbi loiyóre, mani añára hoddúrot lebelor mazé añáráre Allar mazé loi zaitó, añára hé zeddúr mumikká zai beraccíl, héddúr fissá giyói goi. Giyói de ottót. Hétolla hár hamor mazé uçódde zará asó, hítara kiyal do. Hítara kiyal do. Murubbi buli hoiyóre boói no táikko. Hás gorí Generation Z or manúic zará asó, Rohingya generation or, last generation or zará 10 class, 12 class fonná foijjó, toi ítarar honó question, Honó uggúa zodi koumor hañsé sual tulí dóribolla zodi héndilla onorár monot mazé, ze honó uggúa manúic, ze honó uggúa manúic tulí dóribolla asó de óile Nur Fattirkilla, Mukor TV, MCN TV házir. Onorár monot ze honó ekkán sual koumor hañsé tulí dóribolla, ziyán kóthín, ziyán ehón aiyér de ottór mazé lager, 2 mac baade laibó cis yían, tuáñttú yaadot aiccé, koumoré zanai do, elóm cíkok, zanok. Share gorí faribá Nur Fattirkilla loi. Bout hotá hoiyí, Ramzan Córif, Allaye bekkúnoré jazaye khair douk, Allaye rahámot gorouk. Aziya háliya iín din bicí ahám, bicí zoruri din. Din iínot mazé añára koumolla, decólla fikir goríyum. Toi Allaye zodi toufik de, eçe moiggár fuaye ki ki hodún lekér uá, hítalla bóliyore lamaiyum, Allah zodi basai raké azinna. Toi hítalla bóliyore íte aijjó itihas nozane. Sammai nozane íte. Ítare házinna, ítalla Allah zodi hoiyé tará ítalla sammai nelai diyum añí. Toi buzí faribó íte. Toi bahár sorot cis iínoré bicí kéyal goró. Ek din, dui din, fañs din ziín thaim asé, Allar mazé, iínor mazé edún sóab dibó, tuáñr zindigi bodoli zaibói goi. Zibá hóde théli thuliyóre beçiwáiye hóde dui hótom Kuran Córif foijjé yá. Aññí hóde essí ar anik foijjí dé, tuáñre beçiwátte adá gorí cúdda nodibó. Beçiwáiye kiyamotor maçót hoibó dé, hóde aññí íte zinte aníbo anogói añár zimmadari híin no. Zar zar baf tete, tuáñllai kiccú nodibó íba. Fua uggúare hóde théli thuli dui hótom Kuran Córif foráiya, en hoilé, toi híin fuare eçé zaibói dé, tuñí sunni cárak sóab faiba dé. Beçiwáre ente íbare hábaiye tábaiye híinor antas ziín aní taní duksan gorí hábaiye, híinor antas kessú tuáñre Allaye dilé dilo dé. Fuaindóre bela toin dila. Fuainde Kuran Córif fañs hótom di faribó. Uggúaye dui hótom, dui hótom, duaye sair hótom, 10 hótom dibo fañs fuaye. Lekin tuñí eçé sóab faiba dé dua gorí. Hodún dua gorí. Mogor tuñí zodi ek siyara Kuran Córif foró, tuñí faiba dé bicí. Yián tuáñlla bicí zorurot. Kiyamotor maçór mazé kiyólla kiyé notíyaibo dé ottót Kuran Córif tíyai táibo. Kiyá bái? Hádisor zoriya, Kuranor zoriya sobut. Jazakallah khair, ze bái endin asó, fóñti, Allaye bekkúnore rahámot gorouk, bar kule belure ro, masi gono gono kowalot boiyér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.